Siniset up na po ni Quiz Eman yung parapol niya sapatos. Or, ito, or... Sapatos or keychain. Talo. Ayan ang dalawang magkalaban. Pogi ng kalaban. Pogi ng kalaban ko eh. Oh, ano prediction mo po? Win or lose lang po yan. Keychain or Bisa sapatos. pa na yan, bisa no? Wala pa yan, wala pa. Testing lang, testing. Best of 5. Kayong dalawa pipindot. Alternate. Best of 5? Okay, kahit dalawa na yan. Pili mo pangalan ko man. Best of 5, best of 5. Paunahan makalima. Ano, 25 clicks, raise to 5 wins. Uy. Helping ano. Okay, mag-i-start na. Binigay na. Ito ba topic? Ito pag na ano, remove lang. 200 sa mananalo ng sapatos, 200. Sa akin yung sapatos. Bustahan. Sa akin yung sapatos pag ano. Kanino ka dyan? Bustahan. Pustahan daw, pustahan. Bustahan daw, man. Ito, magandang bustahan, walang daya. Sundan, okay lang. Sen! Tandaan daw, kay Raven daw si Kuya Eman. Laban na yan! Wala pa. Okay na. Meron pa, 500 daw. Hindi, sandalan daw. Kay Dave lang. Raven Dave lang. Kay Raven Dave. Wala nang nawala kay Dave. Ito, Dave or Raven lang. Dave or Raven lang. Kay Raven na. Meron ako, meron sandalan dito. Kay Raven ako. Sino pa? Wala na? Kay Raven ako. Sino pa? Wala na, ito na. Napala mo na yan. Napala mo na to. Grabe Alas na ako. Kay Raven pa ako. Kay Dave na lang ako. Kung ayaw kay Raven. Man, napala mo man. Kaya. Wag yan. Wag yan. Sandang kayo kay Dave. Race to 5 ba? Race to 5. Lima pa. Ano race to 5? Race to 5. yan. Sino ano? Tanggalan? Race to 5 daw. Pangalan pa ako boss. Oo, nang mapindot ah. Walang salita sila doon. Basta pag manalo si Raven, panalo ako ah. Oo. Hindi, dagdag pa. Kulang pa. Sa dami pa. Huwag na yan. Para may pangambag. Pinot. Game na. Nakabidyo ka? Oo. Kung sino na maubos. Oo. Panalo. 1-0. Dave. Raven. Dave! Raven yan! 1-0, si Dave na una. 1-0 lang. Pauna sa 5. Next, si Raven na pipindot. Gagamitin yung race sila. Sino unang maubos yun yung sapatos ha? Oo. 1-0. 2-0. 2-0. Uy, tang ina mo Dave. Raven yan, boy! Dave yan! 2-0. Unang makalima lang, unang makalima. Hindi, sa Giants. Unang makalima. 2-0. 3-0. Pagbigyan mo muna si Raven. Pagbigyan mo muna si Raven. 3-0. Raven yung boy. Tuwan. Meow! Papa Pep! Iwan!